Abarim singteron Karbi Anglong pen Meghalaya aduye hoyalong kahumridam. Non-Prabjin pen DGCS US Kilik Donangji busi Dipu Government College along Lugachari Bomarisu ijang atum pen kihangpot. Nijang Karbi Anglong muthade arada aphan Chomang atum kachenek kaholu along KEC lapen Karbi Anglong arada tum kacherap chetudun pe aphan muthade Karbi arada tum kachoningri. Kovia kremate Burma supari ke pon kang huatum khat khati rai komsai kiari deng kachingnang. Aprang si birta kelara do anaphan kardom pajirlo kardom non birta than je bang sami ojang terang pi non arje kha birtang tompe. Nijang Karbi Anglong pen Meghalaya aduya hoya puthak non malom suluk sodak tomon ke jap chimit mi pin an. Kedam tang jang mini phai kretrok siarni muthade Karbi arong along Chomang atum tengkheng dam dutlo. Lasong si nijang Karbi Anglong KEC pen midumati teks kirung dun aget lang hempia longta Chomang atum tengkheng damsi hormu hortaran tak phalang no dekang et. Lapusong suluk so daga tomon ke jabadi malong jang mini phaing koira phoarni abarim singteron lapen arya sangho tumpen kahumri da masai dengpo labangso kahumri da mahot pherang kia thingnu abarim singteron pen kaningje ponki KEC kachariya tum kapangwe krang mati kachilang lia joini si lapuson Meghalaya sor Karbi Anglong along entry tax gate bangki prilong pop ajakong chepharang long pop lo Lapenona son thak KEC kachari ke aprang-prang sitame kapre ka sorkar tumta chari pon longbom sitame lapuson ka phere me mi ang nangki klang ke theklong lipin na non BJP sorkar kachari hosi lapuson Meghalaya sor Karbi Anglong aduya hoyalong KEC pen ki pipon entry tax gate nangki prike ke theklong cheng lo puta pherang kia thengno abarim singteron pen ningje pon hongkram pen long kirong pi Karbi long reverta Nonta tujengan suselo kende yo bang panang kene nang parlo son kende sandon ma ke kaya tenili tujeng upelo jat upelo haji ja hal kaya teng a kene la so a hoi so teng du nang po son bang mitang phan bulonte kene arbu re theng re chokre sab bang phan bulonte sidan ni det pe potel ma non la lage Karbi Anglong long le mane asam long le lo asonon arlosi asonon agotona lo na kipri lo asam mek lang lor bangke lagi ki chok chenai lo nili pui bang kandulian lo oh sasima hai kanduli lo sasima lo hai la palu mati tum ke ada asi donang poke sab ke aro unfortunate nili theklong a border mukha Meghalaya ke pu arlo bang po la UP ang do po anghala asam ke harlo angela so dak long ligi mar long lilonte asam lo ma kene Meghalaya lo la nasila son bang choki de nai in get bola la UP ta thik amit phang betang a himalong se sidonang po palam lo nasini ligi first time lo theklong amane council tax gate anti tax gate aputa ki free bang first time lo nikar long phang ka council kachari phang do lo SDC dolo Congress dolo perkat biar dorbat. So first time no phong anti get je itum fan Karbi Anglong anti autonomous council anti tax get ki free bangke non phong ke non karjulong. Nasila so bangke nilipui bangke lake council administration da akene pangwe krang apolo. Dipu Government College along Kacharli Bomarisu atumpen Dipu Government College Student Union Society Kilik Prabjin pen Donangji pupen KEC Education Richard Tokbila pen KEC Secretary Sangpi Nirola Phangchupi atumaphan Pinpura Lopajirda Dipu Government College along Nonakimi Lokacharli Dunji aphan amen ke chatha ponja pornang te bokbom tanglo
lapen Dipu Government College along kaduri ke do anta kelang kachari dunje phan DGCSUS atum ke do kenang sot lancha takali Dipu Government College along Professor atum asai ka chiklem pa mimi kelang dunje phanta DGCSUS atum ke do vek nangji lasikilik surhinira inkoira ke thom lapen inkoira pia pharman non prap jin pen do vek nangji pusi Dipu Government College along lugachari bomatum pen ke hangpon padu long sini akisung kedam tang penana ni pen tum kaching tang nang pen non pon dai tum bang so kisung ke phobong pathak sini tum nang hang jasemer bang ke Difu Government College along kedam tang surini rain kora hini sengkan aparman DGCSUS body tum han invite non piningan 2023 made nikan surini rain kora ke thom thang ni phai kora trok ar ni an bang ke union body tum han dissolve lo lasopena phike dak election padu phidang je porlo jasemet nitum kachini da mateng pulo tangte lindo commission sini da lamangso college long nitum aprame da adopt lo hala so teng pulo te lamangso college long academic session start depen chiklo rui trok pen rui ner ke mangpong si labangso election padu nangi porlo lapen ke union less bang da ka vida nangji pusi aron long toklo las bonslame nitum labangso lam the pen nitum principal aphan nitum batai chingki damlo vice principal han chingki damlo lapen all esudi tum nitum chingki damlo sidalang tum naipu bangke sarlang dolang pusi aprame nanang pu bomlo amani tum ta inghong bomlo de nitum kachari si bisi important an nitum kachari si kinang solang pusin inghong bomlo sedame nitum kachari phan apor pinai pusin nitum chari da chari lo la pen sarlang da pilo la pen non bangke exam jutlo nasi lalo exam judera pisame tum chingkidam pen alang tum than lo election bangke non ma paduni lang lang pusin than nasi kubi posi paduni lang pusin nitum la bangso apherang ke mai pen arjun tum pini tum la bangso aputhang nitum da Karbi Rat Council executive member education department EM sir Richard Tokbi sir phan sami tum kachoningri mate pinpura loisi pajiram lo labangso college long union body avidet akisung non thepik tanglo ala kisung bang jasemer bangke student atum sida ke Difu Government College ke Karbi long chot kalila ke asam dang tai sino nama thang long college lage si thidung college hala so college long thang discipline ave pulote ma union less puti lage itum therak me binong lasi non jasmera kisung mangke student atum komane happen chilo pena college bang red lo la pen ke jasmera lo charli pa prang ji pusalang tum pulo itum da ni kroilo sida me class in pin si itum class pass course man me chalo ko class in pin se exam patok red lo hala gen to itum kachari phano prang ji phan ke ma thapon lo ma lagali mate lasi election itu kedu bange sungu kali lake lindo commission te ingpote nikep ang bong sida tum koro fondak latum kadu we tum cholap nai apor nikep ji pi lasi nikep bo meta campaign phan sini troxy ke dam jipo enke la pil nomination pen chenglo scrutiny kadu we ke lage nithom ji lasi hola so long bange teacher tum lana apor ke dam moji gali la election committee tum bangkan si bang phot rober dosla tum se apor dam choji an par bange student tum kam lasi hola ke sungu kali lasi nitum labangso pherang ke mai pen made labangso news channel la hin masi tum choningri polo je Difu Government College principal anon ke methang Karbi lo lasi elang tumhan tum chi buji mone pani tumhan tum ke sung nang chini mone posini tum kiram tani tai hong bom lo nason chi non an ma ke apor lit pitang lo lasi Difu Government College along prabjin pen DGCSUS general election dunang po la penong si alang tum kipu ateng moben tum kaching ki long ateng alang tum pu bangke academy akimi assession clancy election dopin pu si alang tum na soteng siklem buloten tum bangke chron thai the athima botela ira inikani sike lage general election pabidat pulo tangte union body ke lage union body abidat po lage college ke lage therang mi kamlo kopina kisung ada non admission na nangle po union body ke lage student na pen parents atum representative ya administrative na chingki je phan lasila tumyong se abidat pote da college song kopima admission men changlo kodwa ke siksa doi methang khai phan pen changlo kadu be tum chilang ning apu the dung bosi election na pado serana po bosi nili labangso apherang ke mai pen kadu we phan made principal pen education department em la pen ke secretary by do to phan la pen ke john secretary sir phan kadu we thamana nili choningri sinilam thei to nikolo kardom Nijang Karbi anglong jirikendeng hawar ki parlu mutha debi Karbi arong along kedamtang jakhong ni phai kritrok siarni Chomang atum mati khasia khayatum wangpaksi Karbi arong lutampen Karbi atum ke kisom kedoan nupak pen chortikang etsi phalang nutikang etlo anparta apor ka prek ni tum ke wang thu je hutki nang tum Karbi hem kedoan minang kai pipon etji pusi Karbi phan khasia tum thertikang padopo Bangsojok mutha debi aronsor sukiros rong pharlapena jirpo atum Karbi phan khasia tum kachenek kether ke habalam kachethan je phan
pini KEC dipuarong supialong anang palil bonda KEC CM Dr. Tuliram Ronghang akaprek kenang sodasai ke doko kajok jingki jithandun pemni je phan apora bedarajok memorandum epak CM a PE phan pajer tikang lupusi phirangki phan nang pachini du pinpur me muthadebi Karbi Rat along alamki ke klang lake border alamki kali athe Meghalaya ke e border pen kahilu kilometer thong keban bak dolang puta puthot pachini po kedamtang aningkana samla pen Meghalaya gofang bong give and take polisia lamdon kachetok pensi khasia khayatum kaiketa ke arlu nang lutsi Karbi phan amek nang chubiding lasi KEC kachariatum bangso kisung pen komentusi kapajok jima pusi hadak kedo akarbi araratum towar chulanding thade bi ha Meghalaya border along kido jerekendeng pen kilometer troxi an bagdola muthade arong asorla pendang nil tum kiwang ambang elalo dak nitum chi bhong sayalam lasi bhong sayalam si nil tum dak CM sa aphan memorandum ki PG aphan se bang loda la pen hadak nil tum arong arta bang ke lason lo kidam tang ningkan pharo atam nitum hadak dolo la pen ningkan wang ta nitum lason sidura bom lo anke anikan wang ta nitum along li along nil tum aphan khiti patela kachu som amar nang phalang ngo pilap titilo nang chor pilap titilo la sinon di hu bang ke ametar serious pi khangyang atum Chomang atum wang pen nitum hanang ke ther nang ke hap la poson ta dolo la pen akinang sort kamang humi me bang lason lo dak Meghalaya la pen Assam Karbi Anglong boundary alam du ahoy alam kali la kanitum wrong boundary alam wrong boundary chot si halak alang litum administrative la pen alang tum KSU Khasi student union la pen thu police la tum chiwan pak le la so posi nitum dak anang pele nang kok la pen isi nitum dak wang pen tudap adap bayi proxy alom nitum akihai Dr. Tuliram Ronghang akihai aphan nitum chi tong lo la pen alang linil tum hanang chi chak dun lo mane nitum nang adima klong along nang humri vek po puseni tum hanang chi chak on lo la si kai ke aportame akihai Dr. Tuliram Ronghang la pen tim Karbi Anglong tum kaning ji ver alang le tum ki bapu longli border buthak ke longli la ke bang phan ke inchi sida piun e walang litum ning je ver la si nona dihu nil tum ki sunga por ahut alang nil tum along adima klong ki wang vekji la pen hadak theklong boundary nang bunai ya phansi nitum nang choningri lo la pen nona dihu stame alang litum phan Karbi Anglong asor la pen Karbi Anglong along li pura nil tum phan hadak kiwang panang komri vek dia phan la pen la pon si nilam theng ton kok la party pen kali nil tum rong akisung chichakun pa joy ni si nil tum dakana pele nang kok la nil tum rong amen la ke muthade bi la te kisung mangala muthade bi pula no tumaro han shot ma mate akaprek Karbi rong ta sum dulo halapun nitum Meghalaya border la ke nil tum kisung angselo no botor ke chithandam lutai khanduli amata hadak non ekdom tax session agate tame phang nolo la panil tuma long stame kachu som tespat check la an tame ni tum han nang chor pilap la tok jir penalang alam ni tum to dap ke pin de lo la si ni tum chithan lo muan pipo pusin tum chichak lo mat sa tamuan pitikang noi pusinil tum non dak council office along ni tum hala si Dr. Tuliram Ronghang APA phansinil tum submit tikang lo la so phrang abang kenil tum tok jir pen pukenil tum pipelang montameni tum through social media sinil tum la son than chot la pen pachini dun chot pininal tum lada ke pitikang pen la tum alang li phan neng ka chi thedo sin tum dak an ki wang lo apen memorandum samen ni tum submit le
CM nil tum hana chi chak dun lake hadak nil tum adimak long anang palipo ini an ke chithang chingki chithana pe nang pasinil tum phan nang chak dun la arni ki hot ke nil tum an non mat nang pudun delang Ladang itu so non Chomang saya dim ke border ben 1 kilometer arlulang. hadak nil tum border pen ke 30 something kilometers dolang hadak an Karbi Anglong arlo mat lo hadak 30 kilometers on bang nang itu bensin pasik sak lo. nang pasik sak lo Dela so nang itu mana pasik sak ke pang ceng ya. Kusun lah ani kan do pig lo mate. So ni kan belum pen ke ceng ke. Prang cetan terima. aprang ke laan ni tum ing samjin pensin tum penang ananing kan ke do bon same hala non arjulong prialam ala give and take policies pupen alam arjulong pen ke ni tum phan nang ki pet ekdom nang ki pet bate alang tum by force pen la son sin tum che thek long le Dela tum noi phong bang blo tang te mi hem mi ta nang ke ji pu sin tum nang ther kang le nona mat ke ni tum ka phere ang bong sen tum dukok lo la pen kam ka chu klem bu samel tum ka che phere si roi ang bong sen tum dukok lo nang itu mana ke ni tum ki thek long ateng blo tang te ti bok het pen a khasia tum det kali atum me khla pen mu pen li nei jail lo administrative atum tawang la pen KSU la son tak taxi alang tum do o hadak ki bang alang tum a police pen sila tum la tum wang la pet la selam lah bekalai Chomang tu medi. Karbi Anglong kang phaneli kachoningri kang tunga bang ke nonil tum kisung a son tak taxi border long kisung do ulo la si ka duka veta kaching hon pen dhorom chipu pe pin pen party alam chipu pe pin pen nang kirap nang chitu dun je phanseni tum pa chuningri dun lo Labang sobothak jirikendeng lokele misi Rina Terangpi MLA Rupsing Terona Phan Pachini Pon Bonda Piniar Nianda Karbi atum kiduk kisung alam kachini jia phan apor chipiun ilang mesi hanta parjulo bonta on the spot along tum non anta wang walang la so incident bang ke 17 ani se kapuri lo bonda menin tum long anta hada abimak long na pali lela nal tum local MSC ko marlo le tum local MSC lage Rina Baido Rina Trangpi Baido alang le thangda respond ne alang respond ang anun bedel nona mat ke nal tum pachini luma pachini ke nel tum pachini le over telephone madala po nal le tum tum over telephone ban se pulang amar chitong je phan dam lo bonsta me non dak di thuawe kisu buma security se alang me thang hem se non do buma sin tum chitong lo dele lo sindak di phone Karbi Anglong raikom sai kiatum kidu kacherok tok la pena sai ka chiklem pamia jok raki beha pen kapre son kipon bor iatum raikom sai kiari deng kachingna lapuson si jang mini pha inkoyarni khat khati raikom sai kiatum naka checking get along keton kacharia sai ke deng pon boma porahut ada por phai trok por melom hi home LPT atrak registration number NL0 AC0528 along Github Hoop Govia Kremati Burma Supari Kenep Thulong La so truck along pangrum pet pen bosta mati thoila phokep an long pon La pen la so Govia Kreng hitikula along la khain koira pho anador du jibusi khat khatiosi Roman bordoloi pen pachini pon Pinya Birta Lansi Kangton lo Kardom